Hello מאטעס. Hello וועגי. Welcome. לאמיר גלייך אריינגיין. וועלכע פרשה גייט די וואך? פרשת תרומה. די וואך האמיר אנפאנגען אביסל בין אדם לחבירו. ס'איז אויך א וויכטיגע יסוד אין אידישקייט. די וויכטיגסטע. יא. די פסוק פאנגט אן ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו לבו יקחו את תרומתי, מען לערנט די וואך אונז וועמיר באלד רעדן דערפון, מען האט געבויט די משכן, וויאזוי האט מען געהאט געלט? מען געמאכט א קאמפיין, מען געמאכט א אפיעל. מען האט געשיקט לינקס. ויקחו לי תרומה, מען זאל נעמען צדקה, די עולם האט געברענגט גאלד און זילבער. און סחורה, תכלת וארגמן, תולעת שני, אלע זאכן געברענגט צו צו מנדב זיין, צו מען זאל קענען בויען א בית המקדש, א משכן. איז די חלק פון צדקה פון געלט מיין איך דארף מען נישט רעדן, ס'איז היינט ברוך השם דא א שפע רב, אידן טיילן אסאך צדקה, אידן געבן צו עסן אסאך, און מ'געבט אסאך געלט, ס'איז די כח הצדקה איז היינט מורא'דיג שטארק מער ווי מער ווי ס'איז קיינמאל געווען, ס'איז דא א רמז אויף דעם אז ס'שטייט בך חותמים, מ'זאגט אלקי אברהם אלקי יצחק אלקי יעקב, אבער בך חותמים האט דער אייבערשטער געזאגט מ'ענדיגט זאגט מען ברוך אתה ה' אלקי אברהם, אברהם איז חסד, בך מיט די מידה פון חסד פון אברהם חותמים די סוף גלות גייט דאס זיין די שטערקסטע. שטערקסטע. אבער וואס דארף מען יא רעדן? א מענטש מיינט אז נאר אז מען האט געלט קען מען מקיים זיין מצות צדקה. ס'איז דא און גוטע מענטשן טראכטן אסאך מאל ווען איך וועל האבן מיליאנס וועל איך געבן געלט. ניין, קענסט מקיים זיין מצות צדקה אן געלט. נישט נאר אז דו קענסט מקיים זיין מצות צדקה אן געלט, ס'איז נאך גרעסער. די הייליגע גמרא זאגט אונז, שטייט א פסוק אין די תורה ביי די ברכות פון יעקב, ולבן שיניים מי חלב, ולבן שיניים, אויב איינער מאכט לאכן א צווייטן, ער מאכט איינעם שמייכלען, די ציינער ווערן ווייס, מי חלב איז נאך גרעסער פון געבן מילך, פון געבן צו עסן. א מענטש האט נישט קיין השגה וואס ס'מיינט געבן א גוט ווארט פאר יענעם. ס'איז דא א גרויסע מידת צדקה און גמילות חסד פון געבן א שמייכל, יענעם געבן א גוט ווארט. מ'האט שוין געבענטשט ראש חודש אדר, פרייטאג, שבת איז ראש חודש אדר. געווען. ניין, ס'גייט ס'גייט זיין. מ'האט געבענטשט די פאריגע וואך ראש חודש און די קומענדיגע שבת גייט זיין ראש חודש. יא. באקאנט, משנכנס אדר מרבין בשמחה. אבער די לשון וויאזוי די משנה זאגט עס איז אביסל איז אביסל אנדערש. די לשון איז כשם שמשנכנס אב ממעטין בשמחה, אזוי ווי ווען אב קומט אריין דארף מען ממעט זיין בשמחה, כך משנכנס אדר מרבין בשמחה. און יעדער פרעגט וואס וואס קענסט נישט זאגן גראד, משנכנס אדר מרבין בשמחה, וואס איז די כשם? דא א טייער ווארט, מ'זעט אמאל איינער איז א גוטע מוד, ער קומט אריין ער לאכט ער פרייט זיך ער טאנצט, וואס ביסטו אזוי לעבעדיג היינט? די זעלבע זאך ווען דו זעסט איינער איז אביסל באדאסט, זאלסטו אויך צוגיין צו אים, אים געבן א קלאפ אין רוקן, אה וואס מאכסטו, געבן א גוט ווארט, דאס איז די כשם. די מידת צדקה איז דא פלעין פשוט זאגן א גוט ווארט פאר יענעם, געבן א קאל, קאלן א מענטש וואס דו ווייסט ער איז לאונלי, וואס וואס קיינער רעדט נישט צו אים, וואס ער קען יוזן איין מינוט, דרייסיג סעקאנדס, א חיזוק, א גוט ווארט, לעבסט אויף א מענטש. ס'איז א מורא'דיגע זאך, א מצוה וואס קיינער דארף נישט וויסן, צווישן דיר און דעם אייבערשטן, און האסט מחיה געווען א מענטש, האסט מחיה מתים געווען א מענטש. ס'איז דא מענטשן וואס קענען יוזן חיזוק, און יעדער קען זיך טרעפן זיינע מענטשן, און און איך וויל זאגן אז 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 ס'מוז נישט דווקא מיינען עפעס א פרעמדע מענטש, אסאך מאל, לאמיר זאגן א באבע, אונז אונז האמיר דאך שוין נישט קיין באבעס, אונז זעמיר דאך פון די פריערדיגע גענערעישן, יא? יא. איז איז א צו א עלטער באבע, מיין מאמע האט מיר געזאגט למשל זי האט איין אייניקל וואס קאלט איר יעדע שעה יעדע פרייטאג, ס'דויערט פופצן סעקאנדס די די פאון קאל, אבער למעשה מיין מאמע פילט זיך מורא'דיג גוט, די אייניקל האט איר געקאלט זאגן גוט שבת. טוסט אמאל עפעס א קליינע זאך, טראכסט פון א מענטש וואס קיינער טראכט נישט, טראכסט פון א מענטש וואס קען יוזן א ווארט, א חיזוק, ס'דויערט נישט לאנג, ס'קאסט נישט קיין געלט, און האסט געטון א גמילת חסד, האסט געטון א צדקה. און דאס זעמיר אונז אויסגעצייכנט, שטייט אין די גמרא אז די סימן פון א איד איז, ביישנים, רחמנים ביישנים וגומלי חסדים, אז מען האט רחמנות אויף א צווייטן און מען איז א שעמענדיג, מען טוט גמילות חסד. רעדנדיג פון בין אדם לחבירו איז דא צו רעדן, ווייל ס'איז געשמאקער צו רעדן פון אידישקייט באטאמטע זאכן, דא דארף מען שוין אריינגיין אביסל אין וואס מען דארף רעדן דערפון. די גמרא זאגט, המעביר על מדותיו, מעבירים ממנו כל פשעיו, איינער וואס געבט נאך, וואס איז מעביר על מדותיו, אונז וועלן אריינגיין אביסל טיפער וואס ס'מיינט, מעבירים ממנו כל פשעיו, און איז מוחל אלע עבירות. א גרינגע וועג זיך ארויסצודרייען פון אלע עבירות. ס'איז נישט אזוי גרינג אסאך מאל, ס'איז א ס'איז א ארבעט. איז צו פארשטיין מיט די גמרא, לאמיר זאגן מיט א מעשה. ס'איז געווען אין ירושלים א איד, אונז גיימיר אים רופן יענקל, ס'איז געווען א שוסטער, און סאם האו האט ער געמאכט געלט, ער איז געווארן א עושר, איז די די עליט, די אלטע עשירים פון ירושלים האבן זיי נישט פארגינען, א שוסטער, אמאל איז געווען מער קעטעגערייזד, אז ס'איז געווען די שוסטערס, די ארימעלייט, די שניידערס, און געווען די וואס איז עושר, אולד מאני. יא. און און דער יענקל האט חתונה געמאכט, און ער האט געמאכט א חתונה כאחד הנגידים מיט מיט לאמיר זאגן אין די היינטיגע וועלט מיט א בענד און מיט לייטס און מיט זאכן, ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נאך די גרויסע חופה וואס איז געווען דארט. די שטאט, די גאנצע שטאט איז צוזאמגעקומען, געווען דארט איין עושר וואס האט אים נישט פארגינען, דער יענקל דער שוסטער איז געווארן א עושר און ער מאכט אזא גרויסע חתונה, און ער קומט אראפ פון די חופה גייט טוט ער אויס זיין שיך, ער זאגט אים יענקל קענסט מיר פאררעכטן די שיך? דער האט נישט אויסגעהאלטן, איז אזוי פארשעמט געווארן אז ער איז צוזאמגעפאלן, און איז אריין אין שפיטאל, אפאר טעג שפעטער איז ער אוועק. האט רב ישראל סאלאנטער געזאגט דעמאלטס אויב אזא זאך א מעשה קען געשען, די עולם לערנט נישט קיין מוסר, די עולם האט נישט קיין מידות, מען דארף אנפאנגען צו לערנען מידות, מען דארף וויסן מידות. האט צוגעלייגט א קלוגע ירושלימ'ער איד צו די מעשה, זייער א שיינע קנייטש, וואס דאס מיינט המעביר על מדותיו. איז דאך א רשע מרושע א רוצח, וועלכע איד קען פארשעמען איינעם נאך די חופה מיט אזעלכע ווערטער? מאכט זיך אמאל אז אזוי, וועגן דעם דארף מען אים לערנען מוסר, וועגן דעם דארף מען מאכן א גאנצע מאוומענט יעצט אז מען גייט, ס'איז דאך נישט קיין, ווער קען דאס טון? ס'איז דאך נישט די נארם. האט ער געזאגט ניין, נישט וועגן דער, דער, דאס געשענט טאקע נישט אמאל, אבער א מענטש קען זיך אזוי באליידיגן אז ער זאל שטארבן פון איינער וואס האט אים פארשעמט, דאס איז די ריזן. דאס איז די פארקערטע. און דאס מיינט המעביר על מדותיו. המעביר על מדותיו מיינט איינער האט דיך וויי געטון, איינער האט דיך פארשעמט, איינער האט דיך באליידיגט, דו ביסט גערעכט. ביסט גערעכט. האסט טענות אויף אים. אבער דו ביסט מוותר. דו נעמסט אוועק די חלק, איך בין גערעכט, יענער האט מיר פארשעמט, און איך האב רעכט צו זיין אנגעווייטאגט אויף אים. איים לעטינג גאו. איים לעטינג גאו. איך וויש מיך אפ די נאז און איך הייב מיך אויף און איך גיי ווייטער. דאס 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 איז ס'איז קוקט אויס א שווערע זאך, און ס'איז אנפאנג א שווערע זאך, באט אויב מען לערנט זיך אויס צו לעבן אזוי, האט מען סאך א גרינגערע לעבן. ווייל אז נישט, ווען איינער פארשעמט דיך, לאמיר זאגן גוט פארשעמט, איינער באליידיגט טוט דיך וויי, דו עסט דיך, דו טראכסט דערפון, דו לעבסט דערמיט. אמאל געטראפן איינעם און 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 ער רעדט אויף איינעם פון יונגע יארן איינער וואס האט אים וויי געטון, שטארק וויי געטון, שוין מען רעדט דאך שוין צוואנציג יאר שפעטער און ער רעדט און ער רעדט. זאג איך אים, נעקסטע מאל דו טרעפסט דעם מענטש, בעט אים די רענט. רענט? וואס איז רענט? זאג איך אים, פאר צוואנציג יאר וואוינט ער אין דיין קאפ פאר פרי, און צאלט קיין איין פעני רענט. גיי ארויף בעט אים די רענט פאר אלע יארן. דאס איז די איידיע. די איידיע איז, ס'איז נישט ווערד, די גאנצע וועלט איז נישט ווערד אז ס'זאל אויפנעמען אין דיין קאפ פלאץ. ס'נעמט אויף פלאץ אין דיין קאפ אז דו טראכסט דערפון עסט דיך. אז דו עסט דיך טוט דיר עס וויי, ס'מאכט ס'מאכט דיר שווער דאס לעבן. און ס'מאכט דיך אויך פיזיקל פיזיקלי קראנק. ס'מאכט דיך קראנק. המעביר על מדותיו, זיי מעביר על מדותיו, דאס מיינט נישט אז יענער איז נישט גערעכט און יענער האט דיר נישט געטון קיין שלעכטע זאך. אבער אביסל טיפער, וואס הייסט שנאת חינם? אונז ווייסן מיר אז בית המקדש איז חרוב געווארן שנאת חינם, און אונז דארף מיר האבן אהבת חינם עס זאל אויפגעבויט ווערן בית המקדש. וואס מיינט אהבת חינם? וואס מיינט שנאת חינם? וואס מיינט אהבת חינם? חינם מיינט אומזינסט. יענער האט דיך פיינט אומזינסט. האסט דיך גענומען צו שרייען, וואס הייסט איך האב אים נישט פיינט אומזינסט? אינמיטן בית מדרש האט ער מיר באוואשן בפני כל עם ועדה. וואס הייסט חינם? איך האב איך האב א רעכטיגע טענה, ס'איז נישט אומזינסט. אהבת חינם מיינט ליב האבן יענעם פאר פלעין, פאר גארנישט, אן גארנישט. ווייל אז מען טראכט אריין, ווער האט געשיקט דעם מענטש זאל דיר פארשעמען? עס קומט דאך פונעם אייבערשטן, ער האט גארנישט געטון, ער איז סך הכל א מעסענדזשער, אים האסטו נישט וואס פיינט צו האבן. קענסט טראכטן פארוואס דער אייבערשטער האט דיר עס געשיקט און אזוי, אבער דעם מענטש קען דיר גארנישט טון, קיינער קען דיר גארנישט טון. אזוי ווי עס איז דאך אויפגעוואקסן יא מ'איז ברוגז אויף יענעם און יענעם. יענעם און יענעם לאמיר נישט יא. סאו נאך יארן לאנג איך טרעף זיך איין זאגט ער צוויי מענטשן טרעפן זיך אה דו ביסט דאך ברוגז אויף דיין רבי אויף דיין טאטע. ניין בין נישט. פארוואס? אה ווייל דו האסט שוין היינט אייגענע קינדער פארשטיי ניין. ווייל נאך יארן לאנג האב איך איינגעזען אז מיין רבי האט מיר גארנישט געטון, דער אייבערשטער האט עס געטון, מיין רבי האט מיר גארנישט געקענט טון, דאס איז מיין דזשערני, דאס האט געדארפט געשען. סאו אז מען טראכט אזוי און מען לעבט אזוי, יא, ער האט מיר וויי געטון, כ'האב יעצט א טשענס פון האבן א א א א בושה און אפקומען עבירות, כ'האב יעצט א טשענס צו שטייגן דערפון, אז איך אז איך לאז עס גיין און איך נעם עס נישט, בוי איך מיך אויף און איך ווער א מענטש וואס ווערט נישט צוקראצט פון גארנישט, א מענטש וואס ווערט נישט דערשראקן פון גארנישט, און א מענטש וואס ווערט נישט באליידיגט פון גארנישט. אונז זעמיר נישט געמאכט פון ראבער, אונז רעדן מיר דאך פון מענטשן, יא? ס'איז ארבעט. ווי מען דארף אנקומען. ווי מען דארף אנקומען. ווי ווי יעדער איינער סארט אוו גאולט אנצוקומען. רייט. ווייל די כלל וואס א מענטש דארף וויסן איז, דו דארפסט נישט ארבעטן אויף יענעמ'ס מידות. וואס הייסט? ער האט מיך אויפגערעגט. און וואס איז דיין ארבעט? נישט צו ווערן אויפגערעגט. ער האט דיך אויפגערעגט, ער דארף ארבעטן אויף זיין כעס אז ער רעגט דיך אויף. און דיין ארבעט איז? ארבעטן אויף דיין זייט. עקזעקטלי. ער האט דיך אויפגערעגט, און דיין ארבעט איז נישט צו ווערן אויפגערעגט. שוין. לאמיר אביסל קאנטיניוען מיט די פרשה. די פרשה איז זייער א שיינע פרשה, מען ברענגט, מען געברענגט אלע זאכן, זהב, גאלד, און און זילבער, און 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 ביימער, שטייט אויף די ביימער שטייט אז ווי איז געווען דארט ביימער אין מדבר עצי שיטים, שטייט אז יעקב אבינו האט געזען רוח הקודש אז מען גייט זיין נאך מצרים גייט מען אריין גיין אין מדבר און מען גייט דארפן האבן א משכן, האט ער מיטגעטראגן אויף מצרים עצי שיטים, האט עס איינגעפלאנצט דארט, מ'איז ארויס פון מצרים האט מען עס מיטגענומען, אזוי האט מען געהאט. נאך א אינטערעסאנטע זאך שטייט דארט אז ס'איז געווען עורות תחשים, די משכן בכלל איז געווען געבויט אויף א אויף א פארטעבל וועג, וויבאלד אין מדבר איז מען געגאנגען פון איין וועג צום צווייטן, אנדערש ווי בית המקדש וועט מען באלד רעדן, וואס איז געווען א געהעריגע בנין, איז געווען מיט סחורה. און ס'איז געווען יעדע זאך מיט העקעלעך מיט הוקס מ'האט עס געקענט צונעמען. דאס איז געווען וואס? די משכן אין מדבר. דאס רעדט מען די וואך. אוי יעצט יעצט רעדט מען פון די משכן אין מדבר, דאס איז עקשעלי געווען א קוועסטשן. באלד רעדן מען פון בית המקדש געווען אביסל אנדערש. דאס איז געווען אין ירושלים? יא. ווען מ'איז אריין אין ארץ ישראל, אסאך יארן שפעטער, שלמה המלך האט געבויט די בית המקדש. איז עורות תחשים איז זאגט רשי א אינטערעסאנטע זאך, תחש, תחשים איז א חיה וואס הייסט תחש, עס האט קאלערפול הויט, עס איז נאר געווען פון יענע צייט, יענע צייט איז געווען אזא חיה, און דאס האט מען גענומען, דאס איז געווען איינע פון די זאכן וואס מען האט צוגעדעקט די משכן, איז איז געווען די, ס'איז געווען א, ס'איז געווען א חצר און וואס האט, וואס איז אויך געווען פון סחורה, מען האט אלעס געקענט צאמנעמען, און נאכדעם איז געווען די משכן, נאכדעם איז געווען די כלים, וואס ווערט אנגערופן די כלים איז די ארון, די ארון איז געווען דארט די געריכן געליגן די לוחות העדות די שט וואס משה רבינו באקומט פון בארג סיני די צוויי שטיינער וואס איז דא די פיקטשער וואס שטייט די עשרת הדיברות און טאקע ס'איז געווען שיין צו ווייזן פיקטשערס פון אלעס היינטיגע חומשים האבן פיקטשערס פון אלעס. באט איך מיין די עולם ווייסט די עולם ווייסט אקעי. סאו איז געווען די ארון די ארון איז געווען אויף די ארון איז געווען צוויי פייגלעך צוויי כרובים. עס שטייט אז ס'איז געווען איין פנים איז געווען ווי א זכר, און איינס ווי א נקבה, און ס'איז געווען פניהם איש אל אחיו, און ווען די אידן זענען ארויפגעקומען עולה רגל זיין, האט מען אויפגעהויבן די, מען האט געעפנט די פרוכת, מען האט זיי געוויזן אז דער אייבערשטער האט ענק ליב ווייל ס'איז פני איש אל אחיו. נאך א אינטערעסאנטע זאך שטייט אז ווען די גוים זענען אריינגעקומען חרוב מאכן די בית המקדש איז אויך געווען פני איש אל אחיו. לכאורה ווען מען זינדיגט איז עס אויסגעדרייט, נישט נישט פנים אל פנים. יא. עס שטייט אז אז דאס ווייזט די ליבשאפט דער אייבערשטער האט צו די אידן, אז פאר אז חייב אדם לפקוד את אשתו, פאר מען גייט ארויס אויפן וועג דארף מען לפקוד זיין דארף מען זיין מיט די פרוי, איז פאר דער אייבערשטער האט ארויסגעשיקט די אידן אין גלות האט ער געוויזן איך האב ענק ליב איך גיי מיט מיט ענק אפילו ענק האבן געזינדיגט, איך בין דא מיט ענק. עס איז געווען די ארון. נאכדעם איז געווען די שלחן, די שלחן איז געווען ברויט, א ספעשל וועג, מען האט יעדע וואך געטוישט די ברויט. נאכדעם איז געווען די מנורה, די מנורה וואס מען האט אנגעצינדן יעדן טאג די לעכט, אויל, און נאכדעם איז געווען די מזבח, עס איז געווען צוויי מזבחות, איינס אינעווייניג איינס אינדרויסן, די פון דרויסן איז געווען א גרעסערע, מזבח החיצון, און מזבח הפנימי איז געווען אינעווייניג, און אויף דעם האט מען מקריב געווען קרבנות. איז די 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 בית המקדש שטייט איז געווען די שענסטע בנין וואס איז געווען אין די וועלט, סיי אז ס'איז געווען שיין ס'איז געווען געבויט מיט גאלד און מיט זילבער, און און די בית המקדש וואס שלמה המלך האט געבויט איז געווען מיט מ'האט אויסגעהאקט שיינע שטיינער, 150,000 מענטשן האבן געארבעט נאר צו ברענגען די אויסהאקן די שטיינער עס צו ברענגען. וואט א ווארק פארס. יא, און ס'האט געדויערט זיבן יאר צו בויען די בית המקדש וואס שלמה המלך האט געבויט, און ס'איז געווען א הויז א הויז פון ניסים, ס'איז געווען פול מיט ניסים וואס איז געשען דארט, איינע פון די ניסים איז געווען, שטייט אז שלמה המלך האט איינגעפלאנצט ביימער פון גאלד, ס'האבן געוואקסן פירות פון גאלד, א מין נס, און ווען די גוים זענען אריינגעקומען עס חרוב מאכן האט זיך עס אויסגעטריקנט, ס'איז אויסגעגאנגען. נאך א נאך א נאך א נס איז געווען אז אויפן מזבח איז געווען א פייער וואס האט זיך קיינמאל נישט פארלאשן, עס האט נישט געברענט, עס האט נישט געדארפט גארנישט זאל ברענען, עס איז געווען א שעיפ פון א לייב און עס האט אייביג געברענט. און ווען די בית המקדש איז געשטאנען איז זענען אידן ארויפגעגאנגען דריי מאל א יאר עולה רגל זיין, שטייט צו זען די, מען האט זיך געקענט זען מיטן אייבערשטן, און מען האט מקריב פסח איז געווען דארט קרבן יעדע איד האט געברענגט א קרבן פסח, און און די גמרא פארציילט באריכות וויאזוי עס האט אויסגעקוקט וויאזוי מען האט גע'שחט'ן די קרבן פסח, איז איינע פון די ניסים איז געווען אז אפילו עס איז געקומען אזוי סאך אידן פון די גאנצע ארץ ישראל אויף א קליינע בארג, געווען פלאץ, מעולם לא אמר לי אדם צר לי המקום, ס'איז קיינמאל נישט געווען געשטופט, און יום כיפור איז דאך דא ביים דאווענען ביקט מען זיך, שטייט אויך עומדים צפופים, געשטאנען צוזאמגעשטופט, אבער משתחווים רווחים, יעדער האט געהאט פלאץ געהעריג זיך צו ביקן. ס'איז געווען א הויז פון ניסים, ס'איז געווען א פלאץ ווי מען קען זען דעם אייבערשטן אפענערהייט. דאס איז געווען אין? דאס איז געווען אין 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 ירושלים עיר הקודש. און שטייט אפילו אז ווען שלמה המלך האט געבויט די בית המקדש פאר יענע אנפאנג איז געווען מעין ביאת המשיח. מעין ביאת המשיח מיינט אז מ'האט נישט געדארפט ארבעטן, יעדער האט זיך געזיצן אונטער זיין בוים און מען קען דינען דעם אייבערשטן, מען קען לערנען, ס'איז געווען א מורא'דיגע ליכטיגקייט, ס'איז געווען א מורא'דיגע התגלות, א אפנקייט פונעם אייבערשטן, גילוי השכינה. און דאס איז געווען די ערשטע בית המקדש, די צווייטע בית המקדש איז שוין נישט געווען אזוי סאך ניסים, סתם פאר די רעקארד, די ערשטע בית המקדש איז געשטאנען 410, און די צווייטע בית המקדש 420. נאך א אינטערעסאנטע זאך דא פון די צווייטע בית המקדש אז 90 יאר פארן חורבן איז געווען די מעשה מיט די חנוכה און די חשמונאים זענען געווארן קעניג, נאכדעם געקומען הורדוס המלך און ער האט אויסגעהארגעט די חשמונאים האט איבערגענומען די מלוכה און ער האט ער האט אויסגעהארגעט אלע חכמים און ער האט געוואלט תשובה טון, איז עס געווען איבערגעבליבן איין תנא וואס האט געהייסן, איין צדיק וואס האט געהייסן בבא בן בוטא, און ער האט אים געפרעגט וואס קען איך טון צו תשובה טון אז איך האב געהארגעט די חכמים, האט ער געזאגט פיקס די בית המקדש. מאך שענער די בית המקדש. האט אריינגעלייגט אסאך געלט און און אסאך און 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 ניינציג דאס איז געווען ניינציג יאר פארן חורבן, און און די גמרא זאגט מי שלא ראה ווער האט נישט געזען די בנין פון הורדוס און עס איז געווען אזוי שיין האט נאך קיינמאל נישט געזען א שיינע בנין אין זיין לעבן. שטייט א אינטערעסאנטע זאך דארט אז אז די שטיינער וואס ער האט געברענגט דעמאלטס האט געהאט א בלויע קאלער, בלוי, און ער האט עס געוואלט באדעקן מיט גאלד, האבן חכמים געזאגט לאז עס ווייל ס'קוקט אויס אזוי ווי וואסער, די שטיינער איז געווען בלוי אין א שעיפ פון וואטערפאל, יא. איז דאס איז געווען, דאס איז דאך די פעסט, און די פיוטשער, אונז האף מיר, אונז דאווען מיר אז ס'זאל אויפגעבויט ווערן די בית המקדש השלישי, אבער אונז טרייען מיר דאך אייביג צו רעדן פון די פרעזענט, וואזוי האט די בית המקדש מיט מיר היינט צו טאג? דא זאכן וואס עס שטייט אז ווי די שכינה רוהט, וואס איז די וואס איז די וואס איז די שטערקסטע זאך פון די בית המקדש? אז דער אייבערשטער איז אראפגעקומען, דער אייבערשטער האט געזאגט, שטייט די וואכעדיגע סדרה, אז איך גיי רוען צווישן די צוויי כרובים, און ער האט געזאגט פאר משה רבינו ווען איך גיי דארפן רעדן צו דיר זאלסטו קומען צו די אוהל מועד, און ס'גייט ארויסקומען א קול, דער אייבערשטער כביכול א קול פון די פלאץ, פון די קדשי קדשים פון די כרובים, פון דארט גיי איך רעדן. די שטערקסטע זאך פון פון בית המקדש איז געווען השראת השכינה, דער אייבערשטער איז אראפגעקומען אויף די וועלט און ער האט גערוהט צווישן אונז, און דאס איז נאך דא היינט. ס'איז טאקע נישט דא אפן, און ס'איז נישט דא אזוי שטארק, ס'איז דא מער באהאלטן און מער ווייניג, אבער ס'איז דא. בעפאר מען גייט מסביר זיין וויאזוי ס'איז דא, לאמיר מסביר זיין וואס איז די סיסטעם דא בכלל. ס'איז געווען א בית המקדש, ס'גייט זיין א בית המקדש אינמיטן איז דא גלות, וואס די גאנצע וועלט, די 6000 יאר, איז א טראפ פון וואסער קעגן די אלטימעט גאול. ס'איז ממש א גארנישט. די אלטימעט גאול איז ווען משיח גייט קומען, ווען ס'גייט זיין א יום שכולו טוב, יום שכולו אור, ס'מיינט א טאג וואס איז נאר גוט, יום שכולו שבת, ס'גייט זיין נאר לעכטיג, דאס איז די אלטימעט גאול. איז באמת, דער אייבערשטער איז א כל יכול, ער קען אלעס מאכן. ער קען ווען באשאפן די וועלט לכתחילה אזוי. באשאפן די וועלט משיח. ער האט אבער, משום איזה ריזן, וואס אונז פארשטייען מיר נישט די טיפקייט וואס ער האט געוואלט פונקטליך, באט אזוי האט ער געוואלט און אזוי האט ער געמאכט און אזוי איז די מציאות, האט געמאכט 6000 יאר. און ער האט געמאכט די 6000 יאר ווייל ער געוואלט אז אין די 6000 יאר זאלן מיר אונז מענטשן דארפן ארבעטן. און אונז מיט אונזער ארבעט זאל מיר אונז פאלן, און זאל מיר זיך אויפהייבן, און זאל מיר טון מצוות, און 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 אויב חס ושלום מ'פאלט דורך זאל מען תשובה טון, און און פון די אלע זאכן וואס אונז טוהן מיר, אונזער ארבעט פון די 6000 יאר, נאכדעם ווערט געענדיגט די רצון, די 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 תכלית וואס דער אייבערשטער האט געוואלט, דעמאלטס קען משיח קומען. עס מיינט אז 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 ווען משיח אז משיח כדי משיח זאל קומען האט דער אייבערשטער געוואלט אז ס'זאל זיין א וועלט מיט אזא זאך וואס הייסט א מענטש, וואס א מענטש האט א בחירה, ער האט א יצר הרע, ער האט א יצר טוב, ער קען זיין וואויל און ער קען פארקערט. ער האט טשעלענדזשעס. טשעלענדזשעס, ער האט ער האט נסיונות, און ער שטארקט זיך און ער טוט מצוות, ווערט אויפגעבויט די בית המקדש, ער ווערט אנגעגרייט די וועלט פאר משיח. ווען משיח גייט קומען, גייט שוין נישט זיין די אלע זאכן. דער אייבערשטער גייט נעמען די יצר הרע, ער גייט אים שעכטן. שטייט אין די גמרא א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. דער אייבערשטער גייט שעכטן די יצר הרע, גייט דער אייבערשטער זאגן איך וואונדער מיך וויאזוי מען האט עס געמאכט, מיט אזא יצר הרע, וויאזוי האבן זיי, דער אייבערשטער וואס האט באשאפן די יצר הרע, וואס ער געבט די נסיונות, זאגט, איך וואונדער מיך וויאזוי מען האט עס געמאכט. אזוי ווי משה, משה רבינו האט געזען אלע דורות און ער האט געזאגט די לעצטע איז מקנא. יא, לאמיר איבער טאקע עס איבערזאגן אזוי ווי אזוי ווי ס'איז. אזוי ווי ס'שטייט זאגסטו. הייליגער רבי רש"ב שרייבט, והאיש משה עניו מאוד מכל אדם. משה רבינו איז געווען די גרעסטע עניו פון יעדע מענטש. פרעגט דאך יעדער די קשיא, די גרעסטע רבי וואס אונז האמיר, די גרעסטע נביא וואס אונז האמיר איז משה רבינו. מקבל געווען די תורה פונעם אייבערשטן, און דער אייבערשטער האט גערעדט צו אים מיט מיט עפעס א מין נבואה וואס קיין שום נביא האט נישט זוכה געווען. וויאזוי האט ער זיך געהאלטן קליין? וויאזוי האט ער זיך געקענט האלטן קליין? שרייבט דער רבי רש"ב אז ער האט געהאט א ספר פון אדם הראשון, און אין די ספר איז געשטאנען אלעס וואס גייט זיין פון די וועלט איז באשאפן ביז משיח וועט קומען, אינקלודינג תשפ 25. און ער האט געזען תשפ 25, ער האט געזען אונזער דור, האט ער געזאגט, פאר זיי, קעגן זיי בין איך א עניו. קעגן זיי בין איך א עניו. עס מיינט צו זאגן, עס שטייט אויך אין די גמרא אז די חכמים האבן געזאגט משיח זאל קומען, אבער איך נישט אין מיינע צייטן. ס'גייט זיין אזוי שווער, און טאקע דאס וויל דער אייבערשטער, ס'ווערט שווערער און שווערער, און מ'האלט זיך, און מ'גייט אן, אה, יעצט נאך ס'ענדיגט זיך די גאנצע זאך, קען מען צוקומען צום ultimate goal, קען מען צוקומען צום תכלית, קען מען ברענגען משיח. איז דאס איז, דאס איז, דאס איז די בית המקדש, ס'איז געווען א בית המקדש, און גייט זיין א בית המקדש וואס דאס איז אפן, און נאכדעם אינצווישן דארף זיין טויזענטער יארן וואס איז באהאלטן און שווער, און אונז דארף מיר צוקומען צו אז ס'גייט זיין, ס'גייט זיין צוריק, ונגלה כבוד השם, דער אייבערשטער'ס נאמען גייט ווערן גרויס, וראו כל בשר יחדיו, ס'גייט זיין לעכטיג, ס'גייט זיין קלאר, ס'גייט נישט זיין קיין יצר הרע, ס'גייט נישט זיין קיין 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 דאגות פון פרנסה, מ'גייט קענען נאר ממש דינען דעם אייבערשטן גוט, היינט איז דא שלעכטס און גוטס, אונז דארף מיר ארויסנעמען די די גוטס פון די שלעכטס, דעמאלטס גייט זיין גוט לכתחילה. אבער אביסל איז דא היינט אויך. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם שטייט די וואך. פשוט פשט איז ועשו לי ענק זאלן מאכן א בית המקדש און איך וועל רוען צווישן ענק. שטייט אבער אין חזל ושכנתי בתוכם בתוך כל ישראל. דער אייבערשטער רוהט אין יעדע איד. דארפסט אבער מאכן א designated פלאץ. אה. I'm sorry, איך בארייך. ניין, נישט דו דארפסט מאכן, ס'איז דא א designated פלאץ, דו דארפסט עס accept, דו דארפסט עס זיין. קען מען צוריק גיין וואס מ'האט גערעדט פאריגע וואך אדער צוויי וואכן צוריק, מ'דארף זיין conscious about it. יא. ווי רוהט דער אייבערשטער? און וואס הייסט דער אייבערשטער? so לאמיר עס קודם זאגן אין ווערטער. א מענטש איז א portable בית המקדש. און אויך שטייט אז א איש ואשה שזכו שכינה שרויה ביניהם, אז א אידישע שטוב וואס פירן זיך אויף ערליך רוהט דער אייבערשטער דארט. און נאך א פלאץ שטייט שבת, שבת און לאמיר צוזאמשטעלן די אלע זאכן. די ערשטע זאך איז אזוי, א איד האט א שטיקל געטליכקייט אין זיך, וואס דאס הייסט א נשמה. נשמה איז אין די מח, נשמה שבמוחי, דארט רוהט דער אייבערשטער, אין די קאפ פון א מענטש, אין די שכל פון א מענטש, אין די מח פון א מענטש, איז די קדשי קדשים ווי דער אייבערשטער רוהט. נאכדעם איז דא די הארץ פון א מענטש, די הארץ פון א מענטש איז א מזבח, די הייליגע צאנזער רב האט געטייטשט, אש א פייער תמיד שטענדיג, תוקד זאל ברענען על המזבח אויף א אידישע הארץ, לא תכבה, זאל איך נישט פארלאשן ווערן, אפילו מ'האט געטון די ערגסטע עבירה. ס'איז דא וואס האבן צוגעלייגט אפילו מ'האט געהארגעט א מענטש און די מעסער איז נאך איז נאך בלוטיג און די בלוט און בלוט איז נאך ווארעם. פארוואס? אזוי אונז האבן פריער געזאגט אז מזבח האט געהאט א פייער וואס האט זיך קיינמאל נישט אויסגעלאשן, ס'קען זיך נישט אויסלעשן. א פייער ברענט אין הארץ פון א איד. פייער ברענט אין הארץ פון א איד. יא, דאס איז א מין פייער וואס קען זיך נישט אויסלעשן, קיין חילוק האסט געטון עבירה, פיין, ס'איז א גרויסע פראבלעם, דו דארפסט תשובה טון, אבער די פייער ברענט נאך אלץ. די הייליגע רבי פון לובלין האט געטייטשט, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, ולא תתורו די טייטש איז א לשון פון אויפבינדן, מתיר אסורים, ולא תתורו, זאלסט נישט ווערן אויפגעבינדן פונעם אייבערשטן, אחרי לבבכם, נאכדעם וואס ביסט דורכגעפאלן, לבבכם אחרי עיניכם, נאכדעם וואס דורכגעפאלן די אויגן. נישט קיין חילוק וואס א איד האט געטון, איז דא א פייער וואס ברענט, און דער פייער האט די connection. ער האט די connection, עס ווערט נישט אויסגעלאשן. מילא א מענטש זאל וויסן אז זיין הארץ איז א מזבח, און זיין מח איז א קדשי קדשים ווי די שכינה רוהט. יעצט רעדנדיג פון די נשמה, איז די נשמה פון א מענטש איז א געטליכע זאך וואס איז connected צו אויבן. שטייט אז ווען א מענטש ווערט געבוירן קומט אראפ חלקים פון די נשמה, but נישט די גאנצע, ס'איז דא וואס בלייבט אויבן. שבת קודש האט מען א נשמה יתירה. וואס מיינט א נשמה יתירה? אז ס'קומט אראפ פון אויבן נאך שטיקלעך, די נשמה ווערט גרעסער. קומט אויס אויב אונז פארשטיי מיר אז די עיקר פון א בית המקדש איז אז די שכינה רוהט, און אז יעצט אז ס'איז נישט דא קיין בית המקדש רוהט דער אייבערשטער אין יעדע איד אין די נשמה, שבת אז די נשמה ווערט גרעסער איז דא מער השראת השכינה, איז דא איז דא א שטערקערע די כח פון בית המקדש איז שטערקער שבת. איז די הייליגע תפארת שלמה טייטשט, מ'זאגט ביי לכה דודי, רב לך שבת בעמק הבכא. זאגט ער אז ווען די בית המקדש איז געשטאנען איז געווען עבודות, מ'האט געטון, מ'האט מקריב געווען קרבנות, מ'האט געצינדן, מ'האט פריער גערעדט. די בית המקדש איז געגאנגען ווי א רעגולער טאג. יא. און אפילו שבת. שבת האט מען אויך מקריב געווען קרבנות. אה, כ'פארגעסן צו זאגן פריער א שיינע זאך, אז ווען מ'האט געענדיגט די ערשטע בית המקדש איז געווען אויסגעקומען תשרי. איז יענע יאר האט מען נישט געפאסט יום כיפור, ווייל מ'האט ס'איז דוחה, די חנוכת בית המקדש האט דוחה געווען, מ'האט געמאכט א יום טוב אנשטאט סוכות, האט מען געמאכט זיבן טעג פאר דעם, אינקלודינג יום כיפור, ס'איז געווען פערצן טעג א יום טוב. פערצן טעג יום טוב, וואו. יא. נאך א אינטערעסאנטע זאך איז דא פון די בית המקדש, סתם א, ס'איז נישט, באט ס'איז אינטערעסאנט, די חדשים וואס אונז האמיר, ניסן אייר סיוון, נישט קיין לשון קודש'ע ווערטער, מ'האט עס ארויפגעברענגט פון בבל. די די אין אין נ"ך טרעפט מען אבער חודש אייר ווערט אנגערופן חודש זיו. ווי שטייט עס? מ'האט אנגעפאנגען צו בויען די בית המקדש שטייט חודש זיו. דא איך מיין ס'דא נאך איין חודש וואס ווערט דערמאנט אין נ"ך אויף א לשון קודש'ע ווארט. אבער סתם א. אינטערעסטינג. יא. איז ווי מ'האט געהאלטן יא. איז דער אייבערשטער רוהט אין א אין א אידישע אין א איד, אבער שבת וויבאלד מען קומט א נשמה יתירה איז דא מער השראת השכינה, איז שבת שטייט אזוי, א גאנצע וואך איז אונזער ארבעט אז ס'איז דא שלעכטס, ס'איז דא חושך, מען דארף ארויסנעמען די גוטס פון די שלעכטס, שבת איז נישט דא קיין שלעכטס, די איידיע פון לעתיד לבוא, די איידיע פון משיח, די איידיע פון בית המקדש איז אלעס איז גוט לכתחילה, ס'איז נישט דא קיין ארבעט פון מברר זיין טוב ורע, שטייט אין ביי שבת וכל דינא מתעבר מיניה, אלע שלעכטע זאכן אלע דינים, דא רחמים מיט דין, יא? דין איז שלעכטס, נישט דא. שבת איז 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 כאילו כל מלאכתך עשויה, אלע ארבעט איז געטוהן, מען האט נישט יעצט קיין דאגות פון גשמיות, און אפילו פון רוחניות טאר מען נישט האבן קיין דאגות, אפילו א מענטש האט פראבלעמען מיט רוחניות, יא, שטייט דאך כאילו כל מלאכתך עשויה אפילו ברוחניות. יעצט איז גוט, קענסט ווערן נאך בעסער, קענסט ארויף גיין נאך א סטעפ. באט דו קענסט נישט זארגן. זארג נישט. Wow. איז במילא וויבאלד איז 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 לאמיר ענדיגן תפארת שלמה, זאגט תפארת שלמה רב לך שבת בעמק הבכא, וויבאלד ס'איז נישט דא קיין בית המקדש איז נישט דא די אלע עבודות וואס איז געווען אין בית המקדש, ווען געשען די עבודות? שבת. איז רב לך שבת איז גרעסער דער שבת בעמק הבכא אין גלות, ווייל אין ווען בית המקדש איז געשטאנען איז געווען א בית המקדש, אבער יעצט אז ס'איז נישט דא קיין בית המקדש דארף די אלע עבודות געטוהן ווערן שבת, וואס הייסט די אלע עבודות דארף געטוהן ווערן שבת? מ'צינד מיר לעכט, דאס איז פאר די אזוי ווי די מנורה, אונז האמיר א טיש, דאס איז די שולחן, מ'עסט חלות, איז ס'איז דא די רעבעס האבן דאך י"ב חלות איז דאך ממש לחם הפנים. לחם הפנים, אפילו נישט איז דא צוויי לאנגע חלות וואס קוקט אויס ווי בוואוין תתקטר, ס'איז צוויי, א ו' איז זעקס, צוויי ו' איז 12, ווייזט עס אויף 12. און נאך מער שטייט, ס'שטייט אז ווען מ'עסט א גאנצע וואך איז דא אין יעדע עסן די חלק וואס מ'דארף ארויסנעמען די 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 חלק דאס, מאכט מען א ברכה הייבט מען עס אויף. שבת איז די עסן אזוי ווי קרבנות. שבת איז די איז נישט אז ס'איז דא עפעס וואס ס'איז שוין גוט. ס'איז אינגאנצן גוט. אינגאנצן גוט אזוי ווי א קרבן. ס'איז דא א אינטערעסאנטע גמרא, די גמרא זאגט אז א גוי האט געגעסן פון שבת'דיגע עסן, פרעגט וואס לייגט עטס אריין, וואסערע אינגרידיענטס? האט אים יענער תנא געענטפערט, אונז האמיר א אינגרידיענט וואס הייסט שבת. אז די פרוי שטייט אין קאך און זאגט לכבוד שבת קודש, באקומט די עסן א שבת'דיגע טעם. ס'איז א רוחניות'דיגע זאך וואס שבת'דיגע עסן האט א מורא'דיגע א מורא'דיגע גוטע טעם פון די כח פון שבת. די בן איש חי ברענגט א מעשה, אינטערעסאנטע מעשה. ער זאגט אז ס'איז געווען אין דארט ווי ער געוואוינט, ער געוואוינט אין איראק, באגדאד, אויב א איד האט געוואלט ווערן א אראבער, האט זיך געוואלט שמד'ן, וואטעווער, איז געווען די די law אז מ'האט געדארפט ברענגען א רב זאל רעדן צו אים, זען צו ער מיינט עס אמת'דיג, אויב די רב האט אים געקענט איבעררעדן, אז נישט האט מען אים אנגענומען. איז געקומען איינער האט געוואלט ווערן א געוואלט, און די רב איז געקומען צו אים, ער האט גערעדט און גערעדט, נישט וואס צו רעדן. האט איינער געזאגט פאר די רב אז דער חברה'מאן, דער איד האט זייער ליב אייער פון די טשולנט. ער קען עסן שבת שרייבט ער דארט פינף, זעקס, עפעס אכט, כ'דענק נישט אסאך. דאס מורא'דיג ליב. גיי זאג אים אז אויב גייט ער ווערן א גוי, גייט ער קענען עסן וויפיל אייער ער וויל, ער גייט אבער נישט שפירן דעם טעם. און דאס האט אים געכאפט. דאס האט אים געכאפט, ער געבליבן א איד. יא. איז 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 אונז דארף מען אונז דארף מען וויסן ווער אונז זעמער. אונז דארף מען וויסן אז אונז זעמער א שטיק אונז זעמער א בית המקדש, אונזער הויז איז א בית המקדש, אונז האמער א טאג פון שבת וואס געבט אונז א שטיקל, טאקע נאר זייער זייער ווייניג, אבער א שטיקל פערספעקטיוו וואס מיינט לעתיד לבוא, וואס ס'גייט זיין א טאג וואס ס'גייט ס'גייט יעדן טאג גייט זיין אזוי, but וואס איז א מעין שבת וואס איז היינט, וואס איז אלעס גוט, און וואס מ'דארף גארנישט טון, און מ'דארף נישט ארבעטן, און מ'דארף זיך נישט זארגן, און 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 מ'קען א און א טאג וואס מ'קען enjoy ען להתענג על השם, און מ'קען שפירן א טעם, און איז איז מ'דארף עס צאמשטעלן אבער, אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי גלות מיט די גאולה דארף מען צאמשטעלן, יא, אונז האבן פריער געזאגט אז מ'ארבעט 2000 יאר פאר די גאולה, ווען די גאולה גייט אנקומען גייט מען זען אלע אונזערע ארבעט און מ'גייט די גאנצע puzzle גייט זיך צאמשטעלן, איז איז אויב א איז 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 ס'דא ס'דא 6 טעג א וואך, ס'דא גלות, און ס'דא און און אין אין די 6 טעג דארף מען ארבעטן און ס'דא יעדער אויף זיין פעקל. יא, סיי סיי געלט און סיי ס'דא יצר הרע און ס'איז אלעס. אבער ס'דא א מצוה אין די תורה, זכור את יום השבת לקדשו. זאלסט געדענקען דעם טאג פון שבת צו הייליגן. די מצוה, די מפרשים שרייבן עס קלאר דארט, איז יעדן טאג. אויב דו גרייטסט דיך נישט יעדן טאג פאר שבת, דו קוקסט נישט ארויס אויף שבת, connect סטו נישט די 6 טעג פון די וואך מיט די שבת. So יעדן טאג פון די וואך, ווען מען זאגט ביי די יום היום יום ראשון בשבת, קען מען עס אין זין האבן. וואס הייסט אבער עס איז מער טיפער פון דעם. ווען דו ביסט א שלעכטע פלאץ אינמיטן די וואך, צינד אן שבת'דיגע music. מצפים שבת קדשך. איך ווייס אז יעצט איז נישט גוט. But איך האב א גוטן טאג פון די וואך וואס איך האב ליב. און איך, איך קוק ארויס אויף דעם. און איך ווארט אויף דעם. און דאס קען מיך היינט בארואיגן. צו יעדער איינער קען לערנען זאכן פון שבת. עפעס, עפעס מיט שבת מוז עס זיין connected מיט עס. איז, איז, איז אזוי, אז מען גרייט זיך א גאנצע וואך, דו קוקסט ארויס אויף די שבת, ווייל בעצם שטייט אין אור החיים הקדוש, אז די וועלט האט דער אייבערשטער באשאפן, אז נאר 6 טעג קען עס ארבעטן. יעדע 6 טעג דארף עכט די וועלט אונטערגיין. אזוי ווי ס'קומט א שבת, שבת געבט, געבט די power פאר די נעקסטע וואך. כל ברכאן דלעילא ותתא ביומא שביעי תלאן. אלע ברכות וואס איז דא, וואס איז דא אינמיטן די וואך קומט פון שבת. איז איז אז מען בויט אויף א כח אין זיך וואס הייסט שבת, און מען פארשטייט די טיפקייט פון שבת, אז שבת איז באמת א גוטע טאג, וואס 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 קען נאר ווערן בעסער און נאך בעסער, איז קען מען דאס מיטנעמען פאר א גאנצע וואך. און מען קען און מען קען און מען קען לעבן מיט דעם א גאנצע וואך, אז ווען ס'איז שווער אינמיטן די וואך זאלסטו, מען קען מען קען עס מען קען עס מסביר זיין מיט א משל. א מענטש זיצט אין תפיסה, מען פייניגט אים, ס'איז מורא'דיג שווער, אזוי לעבט ער דער זרח. איז דא אין תפיסה איין טאג א וואך וואס ער קען וואס וואס ער איז באפרייט. איך מיין מען פייניגט אים נישט, ער קען געהעריג אלעס טון. און נאכדעם פאנגט ער אן יעדע וואך נאכאמאל, 6 טעג איז דאס. איז בשעת ער האט די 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 pain אינמיטן די וואך, ווען ס'איז שווער אין תפיסה, אזוי בארואיגט ער זיך. Looking forward. Looking forward צו שבת. האט עס? שכוח. Wow. Thank you. שכוח פאר דיר. See you on the next one. Peace.